El cambio climático ha dejado estragos en el país por no haber hecho un correcto manejo de cuencas y a causa del despale indiscriminado, asegura Rosario Sáenz, de Fundación Nicaragüense para el Desarrollo Sostenible. Precisamente por eso tenemos daños en la infraestructura productiva, en algunos caminos, en algunos puentes, y sería más fácil resolver estas cosas si hubiera un manejo de cuencas. Hemos insistido desde hace muchos años, incluso antes de conocer del tema de cómo venían los cambios climáticos iban a afectarnos, estuvimos insistiendo en la necesidad de hacer manejo de cuencas. ¿Qué significa esto? Que los ríos deberían de tener represas en determinados lugares, de manera que impidan que la velocidad de la lluvia y el arrastre de sedimentos venga a depositarse a los cuerpos de agua más importantes, que son los mares, que son los lagos, que son los ríos. El lago de Nicaragua y el lago de Managua, por ejemplo, la cantidad de sedimentos y de carga que le ha caído en estos últimos días, producto de este, digamos, excelente invierno. O sea, no podemos decir que ha sido un invierno catastrófico en términos climáticos. De nada sirve que hagan carreteras y puentes si no hay un buen manejo de cuencas, dijo Sáenz. Lo que ha sido es una catástrofe porque nos encuentra con un país vulnerado, con un país con mucha deforestación, con un país en donde las tierras al quedar descubiertas de bosque, de vegetación, inmediatamente son arrastradas por la lluvia, por el agua, y viene a parar a los cuerpos de agua más importantes que tenemos en el país. De manera que si no hay un manejo real, de nada sirve que estén haciendo las mejores carreteras, puentes, etcétera. Como vimos el de Cuisalá, ¿verdad? Se lo llevó dos veces ahorita el agua. Eso es no prever, no tener un sentido de prevención y de precaución a la hora de planificar efectivamente y de no tener conocimiento, pues de negarse al conocimiento de que efectivamente los cambios climáticos van a causar un impacto en la vida económica del país. Para Noticias 12, Castalia Zapata.